alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rengunor mazé bizinis bicí de asé, bizinisot faida ór, de asé, import exportor mazé Bormattí baár dec loiyóre mal nela golar mazé korib 500 miliyon tiañ foijjonto, 590 miliyon tiañ foijjonto giyé de 6 macor mazé faida dahá giyé en hoór. Kiyólla en hoilé, ehón yían kiyólla hoór en hoódde óile, baár dece de agaguraye, bon gorí felaiyé, pekso aré iyó gorí felaiyé. Ítara 590 miliyon ísab keéngorí nelailó, íba keéngorí faida goilló en hoódde cis ekkán yían neili aiccé. Toi uán ítara hoódde óile ítara keéngorí 590 miliyon yían faida nelai failló e hotár mazé hoódde ki goto kissú din age Caina edde en Singapure de asé, duní dece gorí dedde yían faida en hoór. Singapurottí edde Cainattí, Hong Kongottí. Mani dui dhabol faida neille en hoódde goto 6 macor mazé nessá thó goijjé Singapur edde Cainar loi bizinis goríyore Bormaye. Nessá thó gorí faida faiyé en hoór. Duniyawala tháar edde añáre bon goríyore raái faribó héen tháar, lekin aññí nessá thó gorí faida goijjí. Sa 500 miliyon tiañ, 600 miliyon tiañ faida goijjí en hoór, lekin éçe aró hotá neille de ki en hoilé, goto 6 macor mazé Caina edde Hong Kong, Singapurottí de asé 150 óite 160 foijjonto noiya kumpani lak héng goijjé en hoór. Noiya kumpani loi de asé ák goijjé, noiya kumpani golaiyé. 150 óite 160 foijjonto noiya kumpani loi de asé golaiyé, noiya kumpani híinottú faida goijjé de en hoódde. Híinottú de asé faida goijjé. Tóile duniyawalaye ekkán Ruáingar icúr uore taráre ziyán ekkán pekso aré iyó kontrol goijjé, moddima gorér, ekká gorér, ekká gorér, ziyán gorér, híyan de asé óibo de yían de dahá no zar. Kiyólla hom dahá zadde, en hoilé Singapur edde, Hong Kong edde, Cainaye 160 noiya kompani golai diyé de, hé 160 iye de asé, ziín Iurópot besi no fare, híin taráre besi fare. Toi taráre besiyóre 500 miliyon, 600 miliyon tiañ faida goijjé en hoódde. Tóile ar Ruáingar ham ór né, tará zodi baár dec loiyóre ham goríyore nessá thó gorí faida gorí faijjé en hoilé, tin bákor dui bák faida gorí faijjé en hoódde. Te hísabor uore Ruáingar ar ham ór né, yíanore gom gorí bába foribó. Kiyólla bana añára uikká hoilé noóibo. Hóde tuáñra mari no faró, maillé bonnai goró. Tuáñra mari no faró, hóde maillé bonnai goró, mariyóre hóde deccán hóraf goijjó en hoó. Toi tuáñra maillé hóraf tuáñralla, tuáñrattí moillé hóraf, tuáñra ziañta táile hóraf. Honókkan nuksan óile bicí imandar kualaiba, honókkan zodi faida óiye en hoilé cúruttu lóta beimani gorí. Arekkán cis, network bon gorí diyé Arkanor mazé 20 tarikká Junor, Junor 20 tarikká. Tóile network bon gorí diyé de híyan guñça areggúa 20 tarík aiccé. Junor 20 tarík bon gorí diyé, aziya 19 tarík, hailla 20 tarík, tóile 20 tarík, 21 tarík soli, areggúa 20 tarík aiccé, sáfi ek mac óiye, kúli no fare. Kúli zettór no fare, Allaye hínkén fare de, ó Allah, tor kudurotor mazé añára házi zargói. Añára házi zargói, ház gorí. Ín ehsas gorí gorí házi zargói de. Rasidongor MP Kain Sowin hoódde maiyafua zibá burá burtozal asé, burtozal furan óile bála, hodúne bála kuré, gom gorí kuri faribá, gom gorí dhañr óiyo, dhañr óiyo burtozal. Kain Sowin hoódde íba, Rasidongor MP boinné. Hoilé e burá burtozal íbaye hóde añárar elakar mazé nouwan giya hóde bon gorí raikké, híin hóde kúli dibálla bóliyóre hóde ezazot diya zok, hoçé hoiyé de Trade Council lor mazé. Tóile híyan pressure gorí felaiyé, hóde no ói no fare. Yían bon hone goijjé hísafe Trade Council lor dottí, decóitta lor dottí bon goijjé de. Ene hóde na, kúli diya no zaibo. Híbaye aró ki ki buzáiye yían só. Hóde, héçe hóde manúic faní loi duk far, bát loi duk far, racén loi duk far, biyarame duk far, manúic zore bizer roide fúar. Endila ottót mazé tuáñrar hañsé ezazot roilé, mane afil raikkí hóde tuáñra ekkana bon gorí do na, giyanoni kúli do na. Lekin hé luddho yíanot mazé boóiyoré Ruáingaré gañti gañtiyoré hoóilde, maiyafua íbaye keén hoóilde, RFA r midiyaré Ruáingga hoóiyoré estemal goijjé, na, iye, dui ebbar, abbar mazé de asé, Bormar musolman hoói estemal goijjé, lekin Bangali estemal noó goré dé hétalla bóliyoré, íbaye tíat muitté dé, sikkarat mazé. Tíat muitté dé. Toh, aifolla bóli midiyat noó dahá deri, du kiccú maincé baáttu baáttu lekaleki gorér, íbaye hoóde ze abas ókkol diyé, mane, ze abas ókkol dhoóñr dhoóñr goríyoré, guzori guzoriyoré, tui giya noni, Bengali kiyá nohoilí, tui hoóde musolman kiyá hoilí, Arkanor musolman kiyá hoilí, en hoi hoi ze abas ókkol diyé, íbattu durul hoóde mutani. Muitté íba, en hoór, kissú maincé lekér en hoór. Tóile hé zaga yíanot boóiyoré, mane, ze zagat boóiyoré oinno koumoré, Ruáingga musolmanoré nuksan goríbolla guñça decóitta thíyaré cíkai dil. Hé zaga yíanot boóiyoré guñça decóitta thíyattu híbar koumolla 1 minit fana saádde nofar. Allar mazé ein lekén kudurut añáráre hásil gorai di fare. Subhanallah, alhamdulillah. Allar beci cúkur, Allar beci cúkur, Allar beci rahmot, Allar beci kudurut, Allah beci dhoóñr, Allah beci kissú gorí fare, Allaye gorí fare dé híyanor uore ekin eklasor sáñte rakón iman. Rakí faron iman. Yián óilde sobse boro hotá. Ze zagat mazé añárar koumoré dhoncíbolla bóliyoré, híyot boóiyoré, de asé, Kainsú Wing hoódde maiyafua íba loi, Dhoktor Emoinga loiyoré, raite raite Miya Online loi dol óiyoré manúic militeri aní añár koumoré jenosaid goijjé, zaga yíanot mazé boóiyoré aziya híbar koumollá eéngorí girgiradde, añár koumoré network kán kúli do, añár koumoré faní do, añár koum báte duk far, añár koum faní loi duk far, añár koum hái nofarer, añár koum soli nofarer, añár koum roido bizer zoro fuar, añár koumoré ekká rahámot goró, en hoódde girgiradde, kursi yíanot boóiyoré, zaga yíanot boóiyoré, kursi yíanot boóiyoré, wokto híbat mazé. Lekin chance no fa. Allaye sailé en fare de báiye. Endila fare de. Yián Allar kudurut añáráre dahádde. Mokka Córifor mazé Allattú ehón zor magilé mottor munajot átottú noó lamaité ehón zor de. Duniyar báiyain zedún asó, ín beggúne hoói farer, fúnair, ar de asé, eçé asé de hítara suge dehér. Munajot noó magité, munajot noó firaité, etókkon zor de diya. Salam fira noforé. Ya Allah, zor de, hoité zor de. Subhanallah. Allar beci kudurut ókkol dekkí. Toi yiáno kuduruta. Ze kurusit boiyóre añáráre nuksan goijjé, hé kurusit boiyóre híbaye fana nofadde. Yiáno ekká kudurut. Allah sailé fare. Yián tuáñra ehsas goró. Yián ehsas goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aikká bon mazé kuñi goré de appói ókkol. Aikká bon mazé kuñi goré de appói ókkol ziín asé, modot goré de appói ókkol ziín asé. Rakháin Alen Dhaka kuñi sóngcóre appói bóle. Híbaye de asé Mog ókkol ikkáttu ikkáttu rifuzi óiyoré aiyé de, ítararé de asé modot goré. Tura mura, tura mura zeddúr fare eri. Modot goré de ítararé dóri ekkubare de asé giya gorí diyé. Aikkafor de asé res ekkamor mazé tarálla especial fulice de asé, fulic bagi badi boni tarálla mokoddima gorí diyé. Hóde ibá zodi se tuáñrattú zodi modot bointo, modot goittó mone hoó, zodi se tuáñrattú zodi modot goittó mone hoó, héçe bútore tawen keén gorédde zará asé, ítarallá beggúnolla goijjé uwá modot olallá yó. Modot olallá yó, modotor komitir zimmadar uwá táttu ar mú zará asé, ítara beggúnolla yó. Mane, ekkuare mokoddima goijjé. Toi, ehón zará mokoddima goijjé, hítarattú to gola goi foribó. Mogolla modot goillé gola goi foredde. Modot goríbolla mouka uddá no dedde Bormar sorkare. Modot goittó mone hoilé, Mruni Óucóre mú zibá asé, híbattú añára Mogoré de asé, yá Musolmanoré modot goríbolla añára uggúa de asé kissú, de asé modotor thiañ tulíbolla bóliyoré, ar tulíyoré koumoré dibolla bóli hoóir en hoói, ammíng nera foribó. Kintu ammíng dilé tuáñra faribá de, Mruni Óucóre mú noóile nodilé tuáñra nofaribá. Ar ammíng sára goijjó de yíanolla bóliyoré, zibá néki Rakháin Alen Dhaka kuñiré, sóngcóre appó hoódde híbaré de asé, giya diló diya. Mani, ítara beggúnolla moddima óiye de, halla halla moddima óiye hoilé Thaweng Kemp beggúnolla moddima óiye. Zimmadar zedún asé beggúnolla moddima óiye, añáráro. 188 loiyóre moddima óiye de. 188 loi moddima óiye. Toi, ó musolman báiyain ókkol, komse kom añáráre, añárattú hodún modot sodot gorédde bicí asé. Ruáingga báiyaindóttu yó héndilla decór bútore hát ganar, datta hánar, matta hánar, ruza ailé iftari, ar oinno dhoilla bout dhoilla bout dhoilla biyaram uggúa óiye hoilé ítare 1500 tiañ. Ín modot sodot gorédde bout asé. Tóile túra mura zodi táile yó onora meherbani goríyoré hone diyé hone loiyé bídiyo hún tiañ ekkán no nelaiyóre di faron behétor óibo. Kiyólla? Mobáil ola zibáye tulíbo, zibáye lagaibó, hín beggúnor uore moddima aibó, e sular mazé moddima aiyóre ziyól golibó goi, yíanolla bóliyoré meherbani óibo, ze tará niki modot sodot gorór, tuñí gorí, tuñí faiyó né faiyé en hoilé tuñí ciné ói zogói. Ar istarir munda diyé fán maincóre, 2 kiló, 5 kiló, zeddúr zuijjé eriya, zeddúr zurai fare eriya, istari kiyóre marailla thiya dibo né? Hín loiyóre duniyair mazé muúnti aiyóre honó dahá no foré fán. Héddur goríyoré yían gom dahá no zar, uitaralla moddima bandér en hoilé hailla binná fiçó uore aibó. Hailla binná fiçó uore aibó. Hétalla bóliyoré modot sodot goróde zará goró goríba, ítara nam zikir no diba. Bangladecór kemot óile muckil nái, bídiyo goríyoré duniyairé dahái faror. Zodi se Bormar bútore doódde óile, héçe bútore nizor koumolla nuksan aibó. Ziyata asé de ítalla biyaram bade mori zargói. Azani dase din banaiyé de éçe. Giyói de 50 bosór, 60 bosór mazé korib. Kissú hóbor guáiye 50 bosór hoór, kissú hóbor guáiye 60 bosór hoór. Hóde no bana. Azanir góñso ókkol zará asé, azad goijjé de zará asé, hítararé din banaiyóre, ekkána goríyoré, ador doiya gorí, tarár uggúa ful mala diyoré, héen goríyoré ijjote hétaram giyói de 60 bosóror mazé en hoór, kissú telibicone ar kissúye 50 bosóror mazé no goré en hoór. Zará 50 bosóror mazé dase héndilla ijjot no goré en hoór, 50 bosór baade e bosór gorédde en hoór. 1963ot mazé Niuweng sorkar aiyóre, Niuweng sorkar nize baze Niuwenge tíyaiyóre dase ebbar éilla goríyoré, ijjot goríyoré, leiza goijjíl de, azanir góñso ókkolóre ziín asé, híinoré dase giya diíl de, ki diíl de, mani, ijjot goríyoré kissú dua dua goijjé tarálla, ful tul diyé tarálla yad goijjíl de. 1963or mazé. Tóile 63or mazé goríyoré Niuweng sorkare hé óite ar gorí nofarar mazé 2019ot mazé aiyóre azanir góñso ókkolóre e dase, Wime hoódde íte zaiyóre. Militeri sorkare goittó hom sába. Wime hoódde sorkar ehón razaye zaiyóre. Íte yó ijjot goijjé. Ong San Suu Kyi ye dase, híbaye ziyán pawar asé yían loi no za bóle. Híbaye Ong San Suu Kyi zerfua hísafe héndilla zaiyóre dase bafor, azanir góñso ókkolóre dase, cíkku goríbolla, sóida goríbolla giyé en hoór. Toi kiyé goillé yó ar kiyé ki goríbo né? Añára de no goríyum, taráre góñsong buli hoiyóre, aññílla cénke cémpiyon olaye no gorér, taráre góñsong buli hoi. Kiyólla, tui tor koumoré cánti diyós de, lekin mor koumoré cánti no dos, mor koumoré rastat mazé félai aijjó de, étellai tor koumoré cánti diyós, tor koumollai, tor koume goríbo taráre. Añár koumoré cánti no de de, étellai añár koume yían ki no goríbo? Azani góñsong ókkolóre cíkku no goríbo. Leiza no goríbo. Kiyá? Ong San nize baze guñça Ruáinggare Bormar bútore buli hoiyóre Arkan yían tor bútore no né dous, aññí yíano tor hissá no né hoiyóre Abdur Rozik Keboddaré dase furaiyóre gil goi de. Yíantu guñça hái diyóre giyói de. Ene sóbai dhoóñr gorí raikké de. Sóba sira no goré de. Sira goittó buli añára kissú nam garam faitam. Yíanottú Moge faida tuliyóre aijja Rakkain Pirini banaiyé. Niuweng sorkare aijja Rakkain Pirini banaiyé, militeri sorkare Rakkain Pirini banaiyé de étalla buliyóre añára automatically delete ói giyói zaga yíanottú. Aste aste zaite zaite embassy t foóñsir gái. Kiyólla Rakkain Pirini banai faijjé de étalla. Yíanor mulan hon Ong San Suu Kyi. Hétalla buliyóre añára taré ki no goríyum de, leiza no goríyum, yíanor mazé añárálla honó leiza nái. Ijjot nái tar, honó ijjot nái añárar hañsé. Yar baade Abdur Rozokor, Abdur Rozok báiyor zibá niki u Rozok hoódde híbar éçe maincé de asé, musolman ókkolé ziyaré giyé, tará ki musolman yían Allah behétore zane. Toi musolman de bout dhoilla asé éçe, Rengunor mazé. Toi Ítara de asé zaiyóre, tará dua dá goijjé, íbar hoborstánor mazé zaiyóre, aró bout kessú de asé, allu ókkol goijjé, íbar namor mazé, ar íbar hoborstánor mazé tará bosór bosór bolke zaiyó, e bosór ekka kuaicca gorí zai faijjé, endilla aró geller bosóro dekkí, e bosór ekka kuaicca gorí dekkí uá. Toi baki Rohingya Musolin to hono héçe bútore no táibo. Ítarar boitta, ítarar gua, ítarar musolman. Dhaka Tribune mazé lekédde, nize bañdóde, nize ain bañdóde, ainot mazé nizottí dórfora foribó buli hoiyóre de asé ekkán giya tuille Bormalla buliyóre. Tóile ki hoiyé de, hóde, ó Bormar sorkar, Bormar militeri ókkol, aró Bormar mazé asóde, kanunoré leiza goróde, meleiza goróde, anjam goróde, kanun bañdóde, kúlode zará asó, tuáñra nizor kanunor mazé nizottú de asé añsura fulibó buli hoiyóre headline diyóre gonzi ekkán banai diyé. Toi headline híyanor mazé hoódde ki nizor kanun, nizottú, nizor kanune nizoré de asé bicí durot tolat félai dibó de, híyan ki en hoilé, tuáñra ziyán niki Arkanor mazé mamala goijjó ar gorór goríba. E plan inor zoriya nize zin kanun bañdíyore kanun mozin solor buli thárar, yián duniyailla buliyore kanun no bone de étalla, duniyaye kanun no hoó de étalla buliyore. Toi duniyaye hoó de héndilla solonnán behétor de, héndilla solonnán behétor, éilla mozin soliba, solodde óile tuáñrar kanun ibáye tuáñrare faida no goríbo, tuáñrar kanune tuáñrare eddin de asé bicí behód hódud sára zagar mazé loi zaibói goi, ziyanor mazé thái sára. Te étalla nizor kanun, nizor kanune nizore fáñci dibo, nizor kanune, nizor hókume nizore de asé rong saing ulda hoibó e sulat mazé. Yíanottú baró tuáñra asó de ziyán endilla solode, endilla mane ki tuáñra culum goródde híyanore saái tákonnan, tuáñralla buliyore giyano, tuáñra ze boitta aiyó, e boitta de asé, ze boitta faro, hé boitta tuáñra nizore nize kontrol goríyore kanunore eri do. Duniyar kanun bazailo, e hotá ari, ar zibá niki aró oinno duniyar doñr doñr hásti ókkol zará asé, Amerikar zibá Mike Pompeo hoódde hítiyo, aró endilla bicí powershali dec ókkol asé de, hítaraiyó dui sair, diyan sairgán decóttu elan goijjé de ki, añára Rohingyar mamalaré endilla saái táki no faijjúm. Añárattu Rohingyar mamala yián seriously añárattu de asé bicí zoruri asé. Seriously loonnan. Kiyólla endilla uggúa zat, endilla uggúa manúic eduggún iín duniyar uore endilla giya boniyóre tái no fare, zettór mazé hotá fúnai no faron surotot oinno dizain fargaraiyóre añárattu de asé zikká gorí fare, híkka cúbida gorón zoruri asé buli hoiyóre hotá hoinna ókkol zará asé Amerikar, ítara de asé juab diyé buli Dhaka Tribune. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. India. Indiaye fanir training der Bormar sorkarore, aró training der de hono hor zibá niki torpedo hoódde zibá uggúa mizailor nam. Torpedo hoódde uggúa mizailor nam, Julai 13 tarikká. Íba training dedde, deriyór, Bormar mazé, íba mizail zibá hoór, híba banai mottor, Bormar mazé fargerai di, nebi training dedde, nebi ola ókkolore, military ókkolore. Bormar nebi fañssán, Indian nebi fañssáne de asé, special training dedde en hoódde. Hoçé, Bormar doijja yó no, ba Indiar doijja yó no, mazé doijja yián. Special training dedde. Tóile, híyan Julai 13 tarikká, e macór 13 tarikká lota der en hoór training, ar zibá átiyar, zibá bonduk mizail zibá diyé híbayó. E macór 13 tarikká lota foóila salan banai mottor taráre diyé dé. Tóile Amerikar dholar 37 miliyon thiañr ettefak goijjé. Naypyidaw edde New Delhi mazé India edde Bormar Pupong guri duni dece de asé lungcúrere mozbut goríbo buli hoiyóre. Mane Amerikar dholar 37 miliyon thiañr duni dece. Naypyidaw edde Bombait mazé Duní dece ettefak goijjé, e ettefakot mazé de asé, 37 miliyon thiañr ettefak, ettefak goijjé de duní dece sikiuritire mozbut gorí rakíbo en hoi. Sikiuritire mozbut gorí rakíbo en hoi. Tóile fanir mazé baade kulot training dedde, ín becák hotá, kiyá uggúa kiyá zai no faredde en hoilé Indiyar mazé baár decór training asé, baáttu tará training loi aiyé, ín de asé Bormar maincóre fuicár binimoye gorér deri, fuicár binimoye gorér en hoór, ar de asé saman sumanó beci issá Indiyattú yó kiner ódde. Dhoóñr mikká uggúa dhak diya bóle, Indiyar mazé konthák diya bóle, Indiyawalaré di félar. Dhoóñr mikká uggúa kissú gorá forer en hoilé, Indiyawalattú loór, Indiyawalaré der, hálot héndilla soler dua. Te tálla lungcúre duní decóre de asé sibi dóriyoré lungcúre, mane sikiuritire de asé mozbut goríbo, duní dece 2017 mazé de asé, mamala yián ítara ettefak óiye en hoór. Baki hálot hoddúr soledde nize buzón beci behétor. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mazé Indiyar de Bormar mazé zibá niki mura asé, mura ibár mazé Mog bagi táke. Hétalla Indiyare gulti de gulti duní dakottí mariyóre Mog bagire cáçaibo, tarattú ekkán eilla acá borca asé. Yíanolla beci tarar mozbuti buliyóre.